Puilano lamsogo Hamjakma Kothoma Kokthai Entertainment Channel o tei Happy New Year. Ang nokni logi tongo norokni bukhuk Prikha Debbarma tei o video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Bisi kwtal bo phai sokphaikha. Nini ani hamjakma bo bisa wngkha. Bisi swlaijakma bai baksa jora bo swlaijakha, haiphano bwkha tei hamjakma rokno ta swlaidi. Hambai ma rio o kuchugo tongnai phano. Aswk jora kolokma jadu bai ano naikol tubuma bagwi. Hambai ma rio o khapangni jadu nono bo. Jora kolokma ano logi ri phaima bagwi. Miya bisi kwcham thangkha. O bisi kwcham nono bo hambai ma rio. Nwng ano ani jadu bai malai riwi chini logi o tongwi phaima bagwi. Tinini salo bisi kwtal haphaima sal. O bisi kwtal, nwngbo chwngno logi ridi. Jora hamya tei nokbar hamyano sokomorwi jotono no logi ridi. Ani thani koimung tongo, chini kwcharo boyar kutung phaikhe boyar kwchang ridi. Lamsogo khapang kupulung khakchangma riwi tongthok bisi kwtal.